Karbi Lo Charli Asong Howraghat Regional Committee atum patirpi ponsi Dokmoka pen Phuloni Revenue Circle asaihem along son pho aputhak sodak pen kachesong pon abirta nangpale. Dokmoka pen Chesong Kiri Taro, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Tangte, labangso kachesong along, neli ok, neli vi chipi nangji pusitame, neli chipidetji. Lapen, isi alam kachini nangji alanglitum kenangsot la. Karbi Anglong ke Sixth Schedule area pinang apotsi non-tribal atum aphan ke longle patta pilongle puke Sixth Schedule aron alongsi nangtokpidaklo. Lapen halaso along ketok dothulang. Karbi Anglong ke Sixth Schedule area pinang apotsi indigenous tangho khilonjia pu alanglitum kaningje alam isi do. Hala alanglitum indigenous atum aphan longle patta pi-un. Sitame Sixth Schedule ahavar along ke indigenous mate khebarim puke non-tribal atum aphan ke ilitum hok dam un-e. Jongsi halaso along non-tribal atum aphan sitame ilitum labangso longle patta kipi along alangli chedondet pen alanglitum klem bor-idet pulo tangte, kevangjilang arni ilitum Karbi Lo Charli Asong det kali. Karbi akhei, ove kimi atum do-an, sarpi sarpo pen, thurpak pen, nelitum council along nelitum nangchesong nangkokji. Halabangso apor ahut nanglitum nangkachepakeng apor ave. Halabangso ahut nelitum aning kipung, ning kekang, halabangso nangkepangsamji laso ahut bangke un-edetji. Nanglitum jongsi nelitum ning kipung nangchini, nelitum ning ke-oi alam nangchini, nanglitum sitame kechokche alam chini pulo tangte, prapjin pen non neli nithom angbong Doctor Tuliram Ronghang sitame labangso aphuthak nangli lam klar chipi nangji. Athe non-tribal atum aphan jongsi longle patta pidetlo pulo tangte nanglitum council along sitame six pini pen ke ladak ke Sixth Schedule district kalilo pu nanglitum ho. Labangso alam pangdak serang non. Ilitum aphan Sixth Schedule ajakong nangkipi ke longle phelang pen chenglo, jutang jubat, aron atang ilitum aphan chepangchonoi. Nanglitum ke kiludet akhei, kilomdet akhei apot akaprek non-tribal atum along abang ke ilitum abang ke chepangvardun un-e pu halaso apotsi pini ilitum aphan Sixth Schedule ajakong nangpilo. Lama asapso ajakong nangpi sitame ilitum akhei atum abang ke arleng kethe kemanji kar-i pen ajok labangso kachijor abang penang an theklong. Lapen ilitum asontin amat ke Karbi Anglong Autonomous Council aphan koi hup ta chokche. Ajahak ason abang ke ladak Revenue Circle Office along ta kechokche do. Neli abangphutin Amondor SK ARO atum aphan pudamde ta inut banghini atum kechokche ajoine penang an ilitum kasiksak dolo. Labang ke pini jongsi ilitum chepakengke pulo tangte kevangjilang arni ilitum kechokche kechepakeng abang ke halaso apor abang ke ilitum emena karjapji adim anta avedetji. Jongsi chepakengji pulo tangte ilitum non pensi chepakeng ponmir nangkokpo. Lasi ilitum Karbi Lo Charli Asong pen abakemang abang ke lalo. 1951 aphrang pen kevang a-non-tribals atum non 1951 aphi kevang atum aphan sitame nelitum ahin pen ke longle patta kipi along abang ke nelitum ke mentune ta chedondun thekthe. Jongsi nelitum akachesong along alar nangji pulo tangte nelitum neli ok neli vi sitame nangchipidetji. Lasi pini nelitum labangso akachesong abang ke longle phelang akachesong abang ke nelitum penang an memorandum anta me ladak nang submit piklo. Lapen labangso memorandum abang ke ilitum langdam-etlo pulo tangte non abang ke penang an pudam pulo tangte Tata Mobile ihum bak anta anbak sitame ilitum memorandum apak arlo dopo. Sitame pini abang ke nelitum memorandum le nang submit kalilo. Athe memorandum pen nang submit lo, pini abang ke nelitum abang ke ultimatum amatsi nang submit lo, hala abang ke nelitum final demand lo. Jongsi labangso ultimatum a-submission, halabangso demand ateng jongsi nanglitum nangpachunpi thekthe pulo tangte kevangjilang arni abang ke Karbi Lo Charli Asong ahin pen abang ke nelitum indefinite mate kaprek kaprek angdeng sitame nelitum chesong pon nangkokpo. Lapen halaso apor akachesong along abang ke nelitum aphan ningpungpik apor ahut abang ke nelitum aphan nangpangsamji aphan bor-i nangne. Lapen isi alam nelitum jok aparty aphan pudamde. Congress non, BJP non, APHLC non, BJP non, nanglitum political kepathu, nanglitum politics kepathu along nelitum nangchejok unde lapen nangpudunde. Sitame nanglitum politics kepathu along khei akenohok dokok along pulo tangte madu party along tame nelitum nangchejokdunji. Lasi pini labangso akachesong abang ke nelitum non ason nangthak lo nangkepajir pu abang ke nelitum kepadusi si manpo, athe mo next abang ke nelitum lason thakthak kachesong abang ke lo, halaso abang ke sodak pen halabangso kachesong abang ke nanglitum nangtheklongpo. Pen halaso apor abang ke nanglitum lapen council atum sitame nangkepangsamji abang chetorokji. Lasi pini labangso akachesong abang ke son pho a-demand do. Long live! KSA long live! Student unity long live! Student unity long live! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Karbi Anglong long live! Karbi Anglong long live! Non-tribalক মাটি দিয়া বন্ধ কৰক। Non-tribalক মাটি দিয়া বন্ধ কৰক। Non-tribalক মাটি দিয়া বন্ধ কৰক। Non-tribalক মাটি দিয়া নহ'ব। Non-tribalক মাটি পট্টা দিয়া নহ'ব। Non-tribalক মাটি পট্টা দিয়া নহ'ব। KSA long live! KSA long live! KSA long live! Student unity long live! Student unity long live! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! KSA long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. Student unity long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Oh, chorolo, non abangke ilitum. Nang kecharlo. Mo arnisi bak ilitum keplang kebi kar-i ajoine pen mo emek kechi itipit anta chepave-etji ma ilitum akhei. Non anta emek kechiji atipit anta ilitum avetanglo non. Kechiji atim anta avetanglo non ilitum. Lasi laso along ilitum kopusi itum kechedondun thekpo. Lasi kopine alang invet jongjong ale aphan ke kroipon thekthe. Langle te neli ke neli pran tame la longle phelang along kejor theji pu along ke neli pran tame neli chipidetji, neli kroipon thekthe. Lapen ladak keklem abangphu bangphi, ladak longle asai hem along keklem akorte bate akehai atum sitame la non tribal atum aphan ke patta kipi pu along abangke ajat pen tangka pen le nanglar sita ba kopine pen nanglar sita piponpedet nangji, a duplicate, duplicate apatta ta kebonai ta theklongpik, lasi la duplicate kebonai ta bington nangji pusi nanglitum aphan sentang nangpatsi. Lason athak duplicate apatta theklongpiklo. Kopine lun ke-en amen pen, ba kopine amen pen, bo pidet pidetpo, halaso pensi hem nangcho-applypo. Kopine town committee along ta hem nang-apply, tap nang-apply pupo. Kelongji ke halatum. Sita ilitum abangke hithi atum ke dodun thekthepo, ha angtan asapso dodunpo, ilitum ke ajat ahormu ta longle. Kechepadukji, kehangji, scheme do-an, kopine do-an ta ilitum kehang chepaduk, isi sarlang se se se, isi thokpri se se se, kechoji ke, ha, bang aso atumsi nangchoji. Kopi ke matalo ilitum akhei ma do-an ta lapu-an avelang ma. Nanglitum kethek kere atum jongsi nanglitum aphi, nangli osomar atum aphan matha ponpe pulo tangte, komat availo sita ilitum aphan nangkematha abang kedo-ilang mati ho. Lasi, laso pen chukidamtang akehai Osuk Teron, alangli ke lo chole song along ta dotanglo, lapen EM ta kemantang abangphulo. Alangli kali kalanglang political vote bank ajoine ningje tap, ningje pur. Kopusi ilitum karju thek bola. Lason lo ma. Congress party pu alam avelo, BJP party alam avelo lake. Ajat party alam avelo. Longle phelang along abangke methang cherai nangpo. Akaprek lagle ke choklem tame, la longle phelang aphansi kachelarjisi nangkok kachepathi pu along abangke nangkroi thekthe. Ajat pen nangkroi thekthe. Mo, nemen kevang anta la longle kechojor pensi ahem chepaplang te, nemen kevang chot kali, mo, nemen chikupine anta neli ke. Nini masi tok-iji an ke. Mo ilitum chejor lapote kichi adim anta ilang bang avete na labang chematha pameni. Thiri anta kipit pute chirilo bo kadu eta. Ilitum emek kichi adim, ephane kepong adim anta nonke avetanglo bang nangcherai laplo jo halai anta. Masap sap biler biler cholo. Pulote mo kichi ta arpu mate aphan nangvarok an nangpom bapu he itum akhei atum aphan. Lasi laso abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame matha pon nangpo, nangli akhai Doctor Tuliram Ronghang, nangli khei aphan kematha pikpo abangphu pinak apotsi, nangli sitame matha pon pamelo, khei aphan chinghonji te chinghon pamelo, chinghonre pute chiklang daklo, neke klem pon thekthelo pu chiklang daklo. Keklem ponji pute nangning arlo lo kut pen klem pon akehai Doctor Tuliram Ronghang, nanglisi Karbi Anglong ke power kedo abangphu pinak apot, nangli ajat ta klem un apotsi, nangli klem pon ta si akemelo lapen la ningje tap ningje pu abangke ningje pon pita si akemelo pu abangsi, nelitum, nanglitum, nangliphan nelitum KSA Howraghat Regional Committee pen nangliphan nangchiningri pon lapen ladak Revenue Circle Office along akehoi atum aphan tame nangchiningri ponlo, la patta kipi kalili kalanglang abangke ington si akemelo. Lun kacho-en pu pen apatta penang an ilitum atum ke nahok dolo non town ko area langtha. Bang aso det si hem achikim prek. Konat pen apatta lo. Nanglitum tokdun vokve pulo tangte halatum patta ke avelo. Nelitum lo atum ke pipelo. Nanglitum lang tok vok titik apotsi. Nanglitum hala sika pho kulom pen tokdunvok titi po. Sika pho ketokdun ajoine abangke crore crore si kekamai-ilo yo. Ahem building nangchepangtui-ilo yo. Dokmoka chelangtha, along tin le damta, kopipi apatta lone do-enlo yo. Pulote lang konat pen lo kipi ke. Nahok pen ta nangchonchelo. Congress pongthai pen nangchonchelo. Hanane Dilong arum, hanane Inglong pen nangchonchelo. Dak pensi nangchonlo ho. Lasi laso abang nanglitum ta chini melo. Mane ilitum ke chipu-ak nangji pu ajat. Lasi ri nangpo nangke, hi ason chutlut ma lake ingnim haklo nangnelo mati ho. Ilitum ta, non an ke nanglitum ta kechari do saide si pirthe nangkehahonlo, nangkechari, nangkecholomponlo, kilu kelom arat ma nangchari cholomponlo po. Lasi nanglitum mathapon nangpo. Chipuji pute chipu-ak-ak nangpo. Ako nelitum ta nening arlo chibir akam avelo. Lasi nanglitum tame mathapon pamenon. Pini nelitum ining kipung, ining kekang hoke nanglitum aphanta nangpu nangkoklo. Athe lapu-an arni tame nelitum ta nanglangdunbomlo, ajarbomlo seta nelitum nangpupe, nanglitum mathaji pu. Lasi adehek atum abang. Pini ilitum labangso angdeng kachesong pensi ilitum thangnat akeme abinta longle pulotangte kevangji alam arni abangke pini angse. Ready? One, two, three, go. Pini la KSA, la KSA Howraghat Regional Committee pen memorandum abang longlo. Lasi laso kelong a memorandum itum concern authority aphan itum forward koripo pini masi hedi. La secretary, revenue secretary masi forward ko, anke ako la honorable CM sir aphan sitame itum pini forward koripo sir aphan. Concern. Sir, sir, isi alam do, je nanglitum ke longle aphuthak pulote nanglitum asai hem alongsi angton keklem kedam nangji asai hem lo. Tangte nanglitum saikhi atum la printing mistake mate la printing error, typing error pu laso aphuthak nanglitum ahin pen pilo lamta piji? Athe sai hem la nanglitum kedokok asai hem lake osomar arong lo je. Asai hem kali tema. Lasi laso typing error pu laso aphuthak rat aphan pilo lamta piji? Laso abangke kapu-le control abangke. Laso abangke nang la. Labang no comment. La no comment sir abangke. English, sir. Lapen mo pen la KSA atum kaningje do mane la nanglitum asai hem mate la revenue office along mesi duplicate longle patta abang nangklang rok titi ko laso aphuthak nanglitum ahin abang pilo? Oh, duplicate patta abang jodi klang pute labang ilitum long la abang. Wan lo pute itum abang laso abangke, ya, report hai, inquiry hai koripo ajatpo, anke itum abang necessary action kan itum enponpo labangke. Sir, English অলপ কৈ দিয়ক, আজি ইছ্যুটো। Non jasemet dak Phuloni havar sitame penang an non-tribal atum patta ka-issue dopik. Lasi jongsi with proof jongsi nanglitum aphan nangpaklang pen, nanglitum ahin pen pilo action enji? Laso patta ingthanpetji ma mate laso as it is si doji? La patta kangthan kangthan la authority atum apor labangke, itum abangke pima sitame field report sitame itum abangke live pon ke recording ma kali ma kalang ma sitame itum abangke live pon, itum kelang si itum abangke chechok pon abangke. Chalo.